atti dhiifta pa please share goda share goda please share goda share na goda namni hoggu haja fi sin hajame share na goda hoggu sin je share goda wonni waan jabdu miti garte akkanuma qubaan jala tuite bira dabarta haja jabdu fin dhufe please Oromon yo afaan Oromoo malen beenes please share goda kuba kaysan ingabbo bakka jala sanet click bira goda bira dabrada banash mura I share gareya wadin bariyan yo nona sasa khara yaada keenyaati dabruudhaaf share naa godhaa jechu maalifi please kabajaa fi jaalala ilmaan Oromooti qabnu waliin bakka balleessinettis badii teenya ni fudhanna sigale obboleeyyan kiyya warriniin kalee miti dheengadda warriniin gartee anis guyyaa meeqa qaatiraa bulee gartee namni wayitis waan takkana bira dhooynaan na dogongorsiise saniifuu dhiifamaan gaafadha obboleeyyan kiyya qaqqaalii nuti khar tokko khara wal geessinu qabnu khara tokko please share naa godha khara tokko khara wal geessinu qabnu oromummaa wali qabna islaamummaa wali qabna biyya wali qabna lafaa fi lafee wali qabna hamaa fiitis gorfachuu danda'u jallaa fiitis qajeelfachuu danda'u gartee hayyuu fi bira dhaabbachuu gowwaa fiitis gartee gorfachuu danda'u tuni waanuma aadaaf hayyoon gartee abbootiin fi akaakoon keenya nutti dabarsaa as ga'anii saniifuu share naa godhaa please bannaas murshkira ii share gareeyaa war ii share gareeyaa gartanii warri gartee itti balleeyse obboleeyyan kiyya kabajamaa jaalatamaa falmataa Ibiroo akkasumatti kabajamaa jaalatamaa caffeeraamis kabajamaa jaalatamaa obboleessa kiyya diimaa labuu akkasumatti obboleettii tiyyallee warri itti balleeyse jechuudha nama jaalatuutu awa gurbaa ati bakkayyuu deemteet moo gowwaa jetta bakkayyuu deemteet moo gowwaa jetta obboleessa kiyya namuma ati jalatti waan gaarii jettuun takkaas hin agarreen nama bakkayyuu keessa si arku gowwaa ma jetta bakkayyutti waa ati asuma gowwa malee namni waa gowwaa miti so wanni niin gartee anaa qaatiraa bule namni na dogongorsiisee jechuudha waan sanirra dhaabbadheetiin gartee waan hin tamne obboleeyyan kiyyaan jee bilbililleen banaadhaarra namni gartee masanjaraan dawwaluu danda'u yaada barfatu baatiinis baatii soomanaati ramadaana as deema takurterre gartee walii dabarree namuutu asirraa gizeenii fi gartee walii qaaqu namuutu gizee walii goohu gartee jaalaluma dughuraasiidha yookaan khaba gartee oromuma jaalaluma oromiyaa tanaatiitu akkanatti gartee gize jarjaraan waan hin taane nu afaanii baasee gize yeroo takka jarjaraan obboleeyyan keenya waliin nu mufachiisa malee jaalaluma oromummaadha qabnu tana akkami oromoo waggaa dila kana gabroomti oromoon tun maaliif abbaa biyyaan taane oromoon tun maaliif fi gartee ummata saba isan geenye gartee saba karaa hisaabaatiin isan geenye karaa barnootaatiinis karaa hayyuutiinis karuma waa cufaatiinuu saba isaan hin geenye kana jalatti akkami oromoon amata dabraa kufa jaluma kufteetu gartee harkuma namaa eeggatti akkami oromoon numa boochi yaada ja'uutu aara sanii waliin ani nama gartee yeroo hojiiti yaa wali qabee toora zaadii dami afurfaa nama rafne jechu gize yeroo sanii gartee hogguunii fi namni waan hin taane na hime jarjara waliin wal beeyna khaysaafuu caffeeraamis falmataa Ibiroo diimaa labuu wal beeyna jechu amala keenya jaalalummaan isinii qabu kabajummaan isinii qaburraa ka'eetiin gartee waan akkasiisan na afaanii baate malee namni naman kabanye namni naman jaalanne yeroo gartee yeroo saatillee fixee namaanee asirratti wal qeequlleen qabu namaanee asirratti illee wal qeequlleen qabu nama jaalatuun nama arrabsa nama jaalatu gartee waan saa dubbata malee namni sin jaalanne yeroo saafirraa gumuun qabu jechu please share naa godha ani namallee takkaan gaafanne share arrammoo niin gaafadhaa jechu share naa godha share naa godha please obboleeyyan kiyya biraan naa giha hayyoota keenya biraan nuu giha Oromoo tana lubburraa jaalan Oromiyaa tana irratti gartee andanfamaa turre Oromiyaa tana irratti gartee waggaa meeqa waggaa dhufaa bara warri nun geenye cura nutumaa biyya teenya irraa nu ari'aa lafa teenya fudhachaa hayyoota keenya gartee hidhaa barattoota keenya gartee ajjeesaa waan kanarraa ta'eetu gartee waan hin taane ol baasee nama dubbisa malee sabni akka qabu yeroo gartee asirratti wal jeequlleen qabu akkan qabnu
akkamitti akka haataanu jechuudhaatu gartee wal afaan nu deebisee yeroo hedduu wal afaan deebisee obboleeyyan keenya dogongoraan ilmaan Oromoodha jechuudha. Dogongoraan sehaadhaan wal afaan deebise irra guddaa wanni ilmaan Oromoodha wal afaan deebisa sehaadhaan jechuudha. Jarjarummaas ni qabna amalarraa qabna jarjara. Sigale rabbi nurraa hambisu waan kana walit dabalateeti ilmaan Oromoodha kana gargar facaanee jirra malee namuutu wahuma takkaaf lola. Wanni takkittiin Oromoon loltuuf bilisummaa. Wanni biraan jirtu. Qabeenya gargar hiranna jennee wal lolutti hin jirru. Biyya namaa fudhanna jennee irra wal lolutti hin jirru. Wanni nuti tokkittiin lolluuf bilisummaa. Bi akkamitti Oromoon gartee adawwii jalaa baatee bilisa taatee biyya sii keessatti edoo harka namaan kadhanne akka namaati ol gadattee afaan fi dubbattee afaan sii barreessitee afaan siitiin dhimma baatee afaan siitiin gartee murattee murteessuu dandeessiidha wanni nu haasayisu malee yoo namni nu ergatee yoo waa namarraa fudhanneeti miti. Kana waggoon isiniin jiru annama islaamaa tokko gartee kaarra addunyaa boru akhiraadha. Yoon gartee akka gartee amma Oromoon gariin asirratti ol baatee gartee waa fudhate maarre naan jiru kana harku rabbii tokkichaa jechuudha. Anammoo jaalalaan ilmaan Oromootii qabu. Kanaatu waan sana goree obboleessa kiyya kabajamaa jaalatamaa caffeeraammis dhiifamaa siin obboleessa kiyya. Ati kuni nama gartee Oromoof illee qabsaa'ee jiru. Nama Oromoodhaaf Oromiyaaf lubbuu ta'e kannee jiru. Bakka sanitti dogongora jaala kiyya afoonaa illaan siin baatiinis baatii ramadaanaas deema dhiifama naa godhi. Gartee dhiifama guddaan si gaafadhaa. Silaawtu gaa anaa si balleeyse akkuma heera addunyaattu namni balleeyse tokko obboleessa fiitiin dhiifama jechuun tuni gartee kolkoleen asirra yoo feete sodaa yoo feete waan ni feeta jettu tana waan naaf ati waliin beeynu hammeenya tokko akkaan siin qabne ija kiyya laaltee haasaa kiyyarraa beeytaa jechuudha. Akkaan hammeenya tokko siin qabne annama si dura du'u malee nama gartee ati dura duutuu miti jechuudha. Yoo karaa jaalala obbolummaatiif gartee Oromummaa ka deebinu taatellee akkasuma jaalatamaa obboleessa keenya illee falmataa ibroollee akkasuma obboleessa keenya jaalatamaa illee diimaa labuutillee akkasuma obboleettii teenya tawaanni tana akkasuma Juwaar Mahammadillee akkasuma gartee jaalatamaa obboleessa keenya eenyu waan illee jechuudha. Nuti wanni nu lolchiisu hayyoonni Oromoo keenya kun maaliif yeroo ammaan tana walit dhufee tokko ta'ee biyya teenya tanarratti tokko ta'ee waliin deemuu hin dandeenye yeroo kanatti ilmi namaa kara yaada. Ilmi namaa akka tokko haa yaadu jechuun hin dandeessu jechuudha. Garaan haadhaa saara buqqeetii akkuma jaanitti gartee waa hedduu dhalaa jechuudha. Saniif wal afaan baanee gartee gochi ni jira namni tokko jarjaraan waan hamaa afaaniif haa ba'uun ni jira. Kuni gartee waan akkanaa tana irra walii dabruun wahuma jiru jechuudha. Saniifuu anaa isin balleessa badiin xiyya yoo na feetanillee na tumaa yoo na feetanillee na hidhadhaadha. Karaan isinirraa dhaguun qabu karanarraa dhayxanii isin qabdani. Sigale har tokko kara walirraa dhaynu qabnu jechuudha. Foon fiin darbuu jechuudha. Foon fi murtee lafatti hin darbituu jechuudha. Yoo akkam hammaatee foon son tortore qofa gartee akka kaan hin balleessine jettee murta malee edoo foon kun ni tolaa. Hin tortoruu lakkii ni tolaa madaan tun ni fayyiti edoo beeytutti foon kee muruun rabbiilleen sin dhiisu saniifu please share naa godhaa ilmaan Oromoodha. Namni hoggu waa nama dhaammate waan san bakkaan giyaa obboleeyyan kiyya. Ani share naa godhaan isin ija please. Ammas waa takkaa walii himannu Oromoo. Nama hamtuu Oromoo jidduu nama rakkoo Oromoo jidduu nama waan Oromoon taane haasaawuu ni share ni gootanii nama immoo gartee Oromoo walii harkisu. Nama rakkataa Oromootiif kana cufa walii harkisu maaliif fi share godhuufi diddan. Tanaa jechuudha. Nama gartee Oromoo walii harkisuu fadhu nama Oromoo tokko godhuu fadhu gartee amma fakkeenyaaf falmataa ibroodha diimaa labuu caffeeraamis ummanni kun ummata Oromoo tokko godhee walii harkisu jiru jechuudha. Ani immoo gartee badiin qaba jarjaraan guyyaa zaakudha jamoo kana rafne hojii tiyyaa walii daatee qaaxiraan bulee jira qaaxiraa sanii waliin ol baheetiin isaanis masanjaraan tawwalaan jalaa kaasuu baannaan loleen jechuudha obboleeyyan kiyya kara nageessanii qaban. Caffeeraamis arraan tana na tumee na hidhuu danda'a obboleessa kiyyaa jechuudha. Ani foon isaaniiti. Hammaan fada yoo waan ni ta'ellee gartee karaan isaanirra dhaguun qabu jechuudha. Galatoomi jaalami kunoo dhufee jira caffeeraamis harkeetiin jira falmataa ibiroo harkeetiin jira obboleessan kiyya rabbii waliiniin dhiifama isin gaafadha baatii soomana as deema rabbii jeetiin dhiifama isin gaafadha rabbiinuu gartee waan nuti goona cufanuuf araarama saniifu anilleen isin balleeysatiin jira dhiifama naa godhaa obboleeyyan kiyya jaalattamtoota qaqqaaloomoo keenya fuula kiyya laaltanii gartanii an hamtuu takkallee isiniin qabu gartee jaalalaan isin jaaladhuuf kabajaan isin kabajuuf
kanaafin waan san ol bahee jee jechu namni tokko namni dhugaan jaalatu tokko namni haalaan kabaju tokko hogguunii fi namni gartee nama walitti diru dhufee waan hin taane gurra bitaa kana sinagatti ati maal taate jechuudha yoo san rifaatu walii waan biraa haasoitaa jechu santu kas na godhe malee ani gartee jibbansa isiini qabaadheeti miti ani gartee nama wallahi nisin je summa wallahi rabbiin edana non ol nabri aranan olchin nama lubburra isin jaalatu rubburra nafseeti yira nama isin jaalatu nama nafsee fiitirra isin jaalatu kana mo guna kana jaw rabbiin na arkaa jechu warri gartee foon fi walid diru bare duranu warri gartee foon fi walid diru bare warri gartee foon cabsuun bare warri gartee lafee cabsuu bare kuni tana fudhatee gartee waan oofaa jiran arkaatiin jira jechu so yeroo tana obboleessa kiyya akkumaan isin balleessatti diimaa labu caffeeraamis falmataa ibro isin arraan tana nama oromiyaan guutuu nama kutaan kudha tokko eeggatu nama kutaan kudha tokko eeggatu kana irratti ani jarjaree wanni sanna afaanii ba'uudhaaf afoonaan illaan isin jabbalesa kiyya rabbi jaadhiifama naa godhaadha rabbi ja'aatii rabbi isin uume sodaadhaatii dhiifama naa godha rabbi isin uume sodaadhaa dhiifama naa godha isin balleeyseetiin jira ani irra guddaa nama yeroo tanallee seenuu miti wallahi jiruun tiyya rabbumaan na harka nama biiziidha Facebook kanallee irra guddaa fayyadamuun beeku ani Facebook eegaan fayyadamuu eegare gara jaha torba saddeet sagaliiti jechuudha Facebook gambaneetu maal laala malee namni gariin namni haasaa wala fa beeku oggu miidiyaa kanarra dhufe haasaa waan beeku balayyan kiyya dhugaa walii himna wallahi ni siinje ana amma nama haasaa wala fa beeku malee nama asirra haasaa beeku miti tanaafi waan hin agarre balleessa taneefan waan hin taane naafaanii baati sina nama gartee miidiyaa ol bee haasaa danda'u miti maalif namni kun dandeetti walirra qaba amma war fakkeenyaaf namni kacaffeeraamis nama hayyu nama gartee dandeetti waan ni kana bara dheerarraa qabu jechu muuxannootti qaba namni waa garii muuxannootti qaba falmataa biroo akkas diimaa labuu akkas ummata kanaanii qixxaadhe jechuun an dhugaaniin dogongoree jechuun an deengaddaan eegale feesbuukii haa qabaadhu malee ani hin hordof nuti warra lafatti hayyuuti malee warra waan akkanaatirraa hayyuu miti jechuudha waan akkana kanarratti gartee maqaa isin balleessee fillee maqaa balleessee oromollee maqaa balleessu guyyaaf afoonaan illaan isin jabbaleeyyan kiyya dhiifama naa godhaadha addunyaa tarra namni kalanne hin jiru ilmi namaa eega dhalatee namni kalanne hin jiru namni kalanne hin jiru kajee ifumaaf kijibe namuunuma kalata ammoo kalanni kami kagartee beeytu beekan namaa kami jennaan kabakkatti balleesse beeku jan saniifu baddiiti ija fudhadhee dhiifama isin gaafadhee dhiifama naa godhaadha isinilleen akka dhiifama naa gootan dhibbatti abdiin qabaa jechuudha isinilleen arrakkaan tana garaanatti hin jabaanne lakkii gurbaan kun obboleessa keenya jarjaree jee wanni sani lakkii dhiifama ni goonaa fi akka isin naan jettan nin beekan jechuudha dhibbatti maaliif yeroo hedduu waan hin laayifiidhaan illee isin hordofu jecha ummata gartee akkasii hamtuullee naa qabuu miti jechuudha anilleen san beekeetiin obboleeyyan kiyya kana marren gama dikaa jennaani firri gama firaajee jen oromummaa wali qabna islaamummaa wali qabna lafa wali qabna lafee wali qabna khara tokko khara nageessitanii qabdani firraana darbitanis khara nageessitanii qabdani yooma finna qabdan isinii gaariidha dhiifama isin gaafadheetiin jira obboleeyyan kiyya antanaachi gawaaniin isinii godhun qabu yoo si qalla jettan malee yoo si qalla jettanillee nagala bakka naa hima isinittiin dhufa tikeeta muradde amma xayyaarillee nga olii gadi hin deemu makiinaallee oofee isinit dhufu yoo kan fagaattee za'aa kudha saddeet yoo kan fagaattee za'aa kudha jaha yoo kan fagaattee za'aa kudhanii oofeetiin isin dhufaa jira si qallu malee dhiifama siin goonu yoo ka jettan taatellee nama isinit dhufu jechuu guyyaaf hin jeesi gale bakka saniinillee nan geessan jeetii yaada afoonaa illee obboleeyyan kiyya hedduun isin jaaladha rabbii jeetiin isin jaaladha wallahi rabbii jeetiin isin jaaladha wallahi isin je la bishaan dhuge kana gartee la bishaan dhuge la bishaan wallahi isin je rabbi jeetiin isin jaaladha sigale jaalattee isin akkas na godhe dhiifama na gorfadha keeysaan naa dawwalaa na gorfadha waan tanarra guddoo godhuu qabna malee nuti gartee wanta waan xixiqqoo tanaa wal darbuu miti keeysaafuu caffeen namaa gartee ibiddallee fo'artee oromoo tanaafillee lolee oromoo tunillee achi siquu diddee dhiisee keeysaa bee amma caffeeraamis amma fakkeenyaaf falmataa ibrootii fi gartee diimaallee honjee amma namni ka caffeen nama ibiddallee habbaatee nillee bineensallee deeyila reebee sabaa kun ummanni baleessa kiyyanuma achi hoosisuu malee ibii tasaaniitiif as deemanii nun gargaaranii jedhiisee jalaa bee jechuu sigale namni kana kun dhiifan naa godha jeetiin dhibbarraa dhibbatti abdii qabaa jechuudha
agartee jirta ibidduma rabbi kalee keessa dabarsan yaadadhuuti dhiifama naa godhin siin jaa jechuudha. Ibidda kalee rabbiin keessa si dabarsan karraan tana kunoo biyya tanaan si jiru kana yaadadhuuti dhiifama naa godhin siin jaa jaala kiyya caffee karana geessistuun qabdu baleessa kiyya afoonaan illaadha. Waa hedduu dubbataniif gaa dubbiin qorii namaan guuttu jedhani tateessanii asumarrattiin dhaaba afoonaan illaadha isin lamaan harkeetiin jira diimaa labuutillee chumaan naa dhaqqabaani naagee haani afoonaan obboleessa kiyya ja'ani arraan tana yoon akkanaan kute wallahi sheenaan isinittillee ni hafti nallettillee ni hafti beek akkasiin silaan du'e isinittillee ni hafti nattillee ni hafti jechu maaliif ta duraan duraa dhiifama isin hin gaafan sigale saniifuu alhamdulillah rabbil aalamiini fayyatana kanne asin nagee dhiifama isin gaafachuu kiyya kanaafuu rabbi kiyya nama galatoonfatu jechu alhamdulillah rabbil aalamiin tabiraatatti aantu eegaan dhiifama isin hin jee booda obboleeyyan kiyya obboleeyyan keenya ilmaan harargeedhaa caffeen nama biyya dhaqee dhufe falmataa ibroo nama biyya dhaqee dhufe rakkattoonni oromoodhaa waan keessa jiru keessaafuu kutaan harargeedhaa rakkoo hamtuu keessa akka jiru ni beektan isinilleen tana waan inanilleen isin himuu miti obboleeyyan kiyya kutaan harargeedhaa rakkoo hamtuu keessa akka jiru kutaan kalee isa gartee akkasitti waa cufa qabaachaa ture san tigreen dhuftee goggooysitee adawwiin ubbittee goggooysitee namaa miti lafti harargeellee waa baasuu diddee jechuu baran obboleeyyan kiyya biyya teenya dur nama tokkootu bishingaa boolla 3-4 qotata amma bishingaa boolla 3-4 qotachuu dhiisiti wallahi isin je wallahi bishingaa boolla 3-4 qotachuu dooniyaa takkan harkatu namni harargeedhaa dooniyaa takka wallahi isin je lafa akkasi kuuftuudha lafa akkasitti waan ni dhaasani wallahi naannaa ofatis kanatti namni dhagahin siin dhibeen naan dhibe jettaan mana mara gujin obboleeyyaa kiyya wallahi isin je siin dhibeen naan dhibe lafa nama boolla 30 boolla 20 faa nama bishingaa ture jechuudha ni beekten ummata kanaatu arraan tana agabee harka namaa kadhata jechuudha finfinnee keessa oromoon harargeen nama kadhata hadaamaa keessatti akkas oromoon guututti akka jirtutti nama kadhatti jechuudha kana cufa maaltu godhe cabinaan nu godhe jechuudha kana cufa maaltu godhe jarjarree walii irra dabruu dhabuudhaa asiin nu gahe jechuudha akkuma har'a gartee isin har'a dabartan kanatti hayyoonni keenyallee walii irra dabree dhaamni kafaa'ootii fi dhaamni abaa'ootii fi dhaamni pabaa'oodha walii irra dabree ta hutta walii irra dabree ta ganaa ta hegeree ta as deemtu tanaaf oromoodhaaf hojjechuu qabanii ji'eetiin abdii qabaa jechuudha anilleen akka nama tokkootitti akkuma har'a obboleeyyan kiyyanaa irra dabran kanatti sigale isaanillee wali dhufanii oromoon muka tokko muka jige gartee nama ofiitii ol qabata malee namni biraa dhufee abadan ol hin qabu saniifuu hayyoonni oromoodhaa kuni daawwit ibsaa kamaal galchuudhaa Jawaar Mahammad mararaa guddina ummanni kun wali dhufe yoonii fi rakkoo oromiyaa tanaa fi rakkoo oromoo kutaa kudha tokko kana yoo furuu dadhabe obboleeyyan kiyya gartee oromoon yoo amma cabte lama lafaan kaatu tanaas haa beeynu hayyoota keenya biraas haa dhaabbannu haa gorfachuu dandeenyu akkasii dhiifama isin gaafadheetiin jira dhiifama naa gootan jeetiin abdii qaba inshaallahi namni yoo dawwade maasenjarri kiyya banaadha maasenjarri kiyyaan na dawwaltanii na dubbisuu dandeessanii jechuudha akkasuma ilmaan oromoo guutuu warri ni nangartee sababaa qabsoo tanatti sababaa gartee waan kanatti itti mufadhe warri ni nangartee mufachiise warri nan mufate cufa wallahi rabbi jee ofi godhe annama waan qabsootii jee nan mufate cufa ani wallahi summa wallahi ani ofi godhe baatii ramadaa tanana fi yoona dhuumatti ofi isinii godhu baat isinillee yoo ofi naa godhu baattan isinillee yoo ofi naa godhu baattan gaatan isinii fi rabbii keessan qabdii jechuudha an akka kiyyatti afooytu isinin je ilmaan oromoo kutaa kudha tokko ani warri na balleeyse an afooytu isinin je gama yaa rabbiin narka isinilleen akkuma nan dhiifama isin gaafadhe kanatti isinilleen akkuma nan dhiifama isin godhe kanatti isinilleen dhiifama naa godhaadha gartee yoo nuti waliin kabanye yoo nuti wal jala yaane yoo nuti waliin gorfanne yoo nuti wal biran jiraanne yoo nuti wal biran dhaabbanne namni nu gargaaruulleen hin jiru namni gartee arraan tana bakka teenya bu'ee oromoodhaaf falmuulleen hin jiru tanallee haa beeynu ilmi namaa takkani dogongora takka dogongoruun dhiirummaadhaa jala lama dogongoruun harrummaadhaa jala sigale takkani dogongore dhiifama kiyya isin gaafadhe warri gartee sii dhiifne naan jettanis galatooma jazaa teessar rabbi isin haa kafalu gartee زجان تيسن جنة الفردوس هاتاتو ورّي قرتين وتيفا مسيقوني همتو دران قراقي ساسي كامنو أرر إيقال ديفا مسيقوني ورّي نانجتن والله جزا تيسن جنة الفردوس ربي سنها قدو زيلي umri dani sini haidau akas jeti ni sinai biza anillen karkhiyaan afoytu sinin je difama isinte hamtu takkana biran jirtu jalalum oromo matana kana no goda male garte hamtu oromo wali qabdi je yaadu ani akasiti
ونين جاتشو برباده أني ديما لبو شفيرا مس فالمتاي برودا أني غمخيان دولالا دبشان باسيتين جرا إسن اللي وان دنديسان كي شاباسا باتي صومناتي أزدي مجرتي ولي إداني بكرة كتان جرو بكا بيتانيتي ما دبا توك ما دولالا شنتم ما دولالا دبا لما منتاني بليس أمتا ساني إرجيني أكاني في غرتي صومنا كانت تنو أولنكن أكا غونو أنغمخيان دولالا دبشان إف مريتين جرا يجو دولالا دبشان غمخيان في مريتين جرا ماسنجر خيسان نابريسا مسجي خيسان والدبفنا أني خرخيان دولالا دبشان خلو نما دبشاني في شنتمي ساقل الرد نما دبشاني في جاتمي شان الردي دولالا دبشان أني في قبيتين جرا إسن اللي وان قبدني في قبارا براد بني Oromoo teenya ta miskiinaa ta soomana kana waan waliin naqattuun qabne ta gartee rakkattee harka rabbii eeggachuu jirtu tana bira dhaabbannee akkasitti ummata san soomana rabbiin nagaan maal wallahi qarshii kuma lama namni maallaqa Itoophiyaa qarshii kuma lama namaa erge amma wallahi maallaqa guddaa dhugaa isin himna yeroo tana keessatti namni qarshii kuma lama nama kudhaniif yookaan nama kudhaniif qarshii kuma lama yoo arge wallahi waan guddaadha jechuu addunyaa miti akhiratti illee rabbii galata siif galchaa jechuu akkasitti keessan naa dawwala isinin narra beeka nama rakkataan bakka jiru nama gartee ammaaf barbaachisu nama ammaan tanatti barbaachisu bakka jiru isinin narra beeka isinin waa'ee addunyaa tanaas narra hordofa ani nama dalagaa fi gumalee nama hedduu waa hordofu miti kuteetiin Facebook bana ani guyyatti nama zaa kudha jaafaa dalagu yokkam xiqqaatte zaa kudha jaa zaa kudha torba zaa kudha shan zaa kudha afur nama dalagu ani hin qabu jechuu sigale amma kun on gartani huccutiyya nama dalagaarraa obboleeyyan kiyyaa kana ani dhiifama gaafadha jee dhufe malee silaa yeroo tana gartee yeroo dalagaarra jirru jechuunuti seelee saniifuu dhiifamaan isin gaafadha obboleeyyan kiyya ankara kiyyaaniif qabeetiin jira yoo as keessa jiraatan keeysaan naa bilbila akkasitti gartee warri keessa jiru falmataa biroo keessa jirta ani 500 qabeetiin jira jaala kiyya bagaan sare ani 500 qabeetiin jira siifi caffeeraa mi siifi diimaa labuutilleen akkasitti wal gaafadhaa waan dandeeysan maa doolaala kudhan hin dandeenye hanka kiyya sanarratti idaanee bakka rakkataan hamaan jiru wal mari'annee erginee fi baati soommanaa tana warra taa'ee rabbi eeggatu jira wallahi isin hinjee ummata san biraa dhaabbannuun isin hinja keeysaan naada wali messenjera kiyyaan naada wali naa barreeysi falmataa keenya please caffee atilleen please messenjera kiyyaan naa barreeysaa gizeen asirraa bahe keeysaa wal dubbifnee akkasitti waan goonu goonaan isin hinja afoonaan illaadha dhiifama ta kutte galaanni haa fuudhu digale ta fuulduraatiif ammoo gartee akka gartee mataa wal jil qabannee wal jala yaa'uu dandeenyu akka irra hojjennu jechuu maaliif jennaan kana daranii meeqafaa jira jechuu jarjaraan nama kanaa kana gorfachuun nama jarjaraa keenya gorfachuu danda'u gowwaa keenya qaceelfachuu danda'u hayyuu keenya bira dhaabbachuu yoonii fi nuti godhuu qabne namni nu godhu hin jiru obboleeyyan kiyya tan akkasitti haa beeynu akkasitti afoonaa illa ammallee irra deddeebi'ee caffeeraamis falmataa ibroo diimaa labuu mucayyoo teenya tanii kanaadaa jirti jee maqaa dhee tana Jawaar Mahammad Iskeel Gabbisaa nama hedduun maqaa dhee bara haaraa waliin bara maraata boo fayyaasa anummaanu maraata boo fayyaa uummata hedduun maqaa dhee sigale waan gartee saniifuu afoonaa illaan isiniin jaa akkasitti afooytu karaa nageessitanii qabdanii karaan isin geessu qabu foom fi firraan darbu afoonaan illaadhaan isin jaa irra deebi'ee afoonaan illaan isiniin jaa arra sababaa keessanittiin waamee qadhabee jechuun maaliif maallaqa kana dhabee obboleeyyan kiyya kana hin dhabuu jeetiin dhufe malee silaa gartee maaliif maallaqaa fi fira fi walitti fidina abadan firri fi maallaqa meeqa caala namni fi maallaqa meeqa caala jechuun yoo namni fi jiraate maallaqinummaan sanuu si tola jechuun yoo namni fi jiraate atummaanu jiruun tun si tolti jechuun akka jaarsi gaafa kan jee mirqaananii asiin gallaalee aboo amma keenya jeen waan naas hin ta'in taan muxuruu jennaan lakkii jee yaa wauma boru ganama gabbaane tan boorraa bitanuu dhabna laal garte akkasii wal qabalaa ilmi namaa kun waan naas hin ta'in muxuruu jennaan waan boru ganama gabbaane tan boorraa bitanuu dhabnaati yaa amma keenya akkasiin jeeyini jeen garte akkasiiti saniifuu yoona darbitan nama biraan harkattanii anillee yoon isin darbe nama akka keeysaniin harkadhu saniifuu akkasitti naa beeka afooytuu isiniin jee irra naa dabra rabbi jaati yoo gartee hamtuun irra gartan keeysaan na gorfadhaa nalleetuma sigale maaliif nama fi namatuma namni fi yoo maraataa fi yoo abbaan hin tumne ambiti qubatti ilaalti beeka saniifuu akkasiiti
خرر والجيس نجرو وان جتن رتي زاهو جنو بليسي ومن خيني دورة كتشاجرة رب ركو خيزا هاباسو باتين باتي صومناتي خرخانين كورونا فيروسين كندوفه الدنيا تسيتي فورا كتشاجرتي أكسينو غايو أمة خيني سنجي ربي ندنديا ربي نغرتي غويا أمي هلكن أمي خوني ندنديا أمة خيني خبادية سنين دين أمة خيني أورمو مسكين غرتي أورمي أغيزة تتازاتي فومان كمني هركن ما إيغتو في هرك ربي إيغتو خانا برا يا رب وان كنم باسيني نمني هرك ربي إيغتو يو غرتي بلاني ردوف تخرج على جاون كبوجتو سيغلي سنيفو غرتي أسي ربي خدنا في ربي بلاتنا را إيوالو ندنديا ربي لزاني خخلين أمي أكاسيت هالكني غويا دعاء غونا في باتينيز باتي خفر الرحيمي باتينيز باتي رمضاناتي أفونا إلا بليجان كيا خانين أن تخيسنا ورينا بليس أن ديفما سني غودة ورينا أن تبليس بليس ربي جادي فما ناغود هذا تونان كنا قبدي الربو دمو يوم غرتي أني وان هنتانه أندورانو سنيمة تنجرا نمني لفتي هيودا غرتي سميرتي ندو غونغورا مالك وني لفاتي في وني سميرا ولد وني كلين ساتون أما سانتو فوتة سيندم ورا إلكتي جاب سوات هذا ماله أما ورا كجاب في ورا إلكتي جاب ورا كنا خنوات هذا ماله ورا كخينيا خنا فوتة ديما كلين سي سيقول وما تكمل كرت ورا كلين سي فوتة ديما سنيفو كلين سي نون فوتة ديما مرة في الرأي ورا هبني هم تودا أما بدر واي لايف تنا اللي يسنو مرة ديفنا يو غرتي هم تو غر خيسان دولة سنيمنا وانا كنا ندق مجنة سنغافنا سنيفو اللايف أما بدر ما بجنا كلين سوني نتي تولانجرو مالف جناني آخر اللي في الرامبل ليسو جاتشو سيقول آخر اللي في الرامبل ليسو نفسي تيتنا بكنتان راكبون غاري دا جاتشو نفسي تيجاتوني وان كان أولتا هاتيمتي أني خون نما جرجرة دفع بليسو نما جرجرة دفع عرسو سيقول نمني كخيا خون نما دلغة تولو مالي نما غرتي واين تولچا يوخا واين دريل سجاو متي جاتشو نمني خوني ولد نما دلغة تان تولو جرا نما وابليس انتولو جرا نما هاسا انتولو جرا يجو أما تينيتوني دلغت مان تولتي مالي هاسا انتولو يجو وابليسنا إيغا وابليسنا يادرنا يجو أكما غرتي شيناني في إيغين غم بوداتي يعني كسيتي غرتي بود شينا ورا سيغلي نجومان يورا غرتي خيسا هركبا فتر جرا أكسيني سنين جبالي ينكي يافوناني لادا ورينين كانا دينغد تباليسا دي مالبو چفير آمس فالمتا إبرو أفونا نلا ربلي ينكيا جوار محمد سكيل قبيسا أفونا نلا إسنين جنة إسنين لين أسمان فيديو كنا جز قرتن ديفما ناقو دادا وان براتو شير نيقوتاني وان أورومو غندا ولي بوسا وان أورومو خطا ولي بوسا وان أورومو غوسا ولي بوسا وان أورومو غن خانا چوفاو شير نيقوتاني هقو نمني وان غاري دبتل شير غودا بليز شير غودا أرانتنا نتي واني كانت جرجران دلغة الراو أكنا غنتا غيزا نوريبوف والتهين سا أباو دبو والتهين سا كفاو والتهين سا مارورا أمتها والدبي في غنتا غيزا ياو جروخان أمتا سلا يرو تنتي أورمو في أورميان تون تيسي سانا يغا جرد أمتا سابا سبلمي مليون أورمو مليون نيمك تورا مليون نيافرتمي شاني خون تاي أمتا غنا يغا جرد أمان نخون أورمو هجا چودا باتو كانت أسرانو ألا لچيسا مالي سلا أمان نخون أورمو دا هجته سلا نتغرتي واچي أمو يان مالي نما وان سياسا خيسا واتكار كان كم نجاچو نما بيا وا إيجارو ياد أمان تنا أكمل بيا جار إدو بيا غرتي أمبيتي هركا قبضو خيستي أكمل جارتا تناتو وقامي كبيا أمبارتي هجينو دليسي ساتو رجاچو تنافي بيا تانيا ديبني بيا أمبا خيسا منا بيتن نجاچو تناف بيا تانيا ديبني بيا أمبا خيسا دكانا بدن نجاچو تناف بيا تانيا ديبني بيا أمبا خيسا كبينيا خينيا غواني غو نجاچو سلا بيا كباني لفا كباني لفا تانيا سنرتي أباتاني نما أچرتي جارتو جاچو أرانتنا كرشيخ ما صدم كرشيخ ما فرتم كرشيخ ما ديدم يفرط تبي جدايته دكانة تكاتو كومنتان شكرا لما سدي وأنا ككندي داو خيزة يبيتي تيتاته فيتو أرتشيك دمتا فيتو غرتي مالي دبي دمتا فيتو تشاينا دمتا بيجافيت دمتا وابيتي خيزة غرغرتا جتو سيلا سمون مران شلينجي ران كرشي ران أكسيتي كرشي شلينجي دكان ماله نمني غنيو ماتو كوكا كرشي خدالا ما كرشي سينونجر أبو مانفد بالجمتان ساتا خياك أرشين سنة يجو سموني رأي قلة لا كويس تانا جتوا نيرو كنا نقول جيكله بيجتين يرتي أكمل ميرامنا أكمل أورمون رصدك أخذتي أكمل أورمون رجعوا أم تجراتي خناتي تو وان كان أولين هجوني في سموتنا خيزتي سي كانت دم تجرو هجونا مني برادو في وان براسك كانت بوك سيقول جتوا خناتو قرتي أبليين كي خلو برجالة تو خنا ولا فاس في دجتوا خنات وان انتانه سي أفاني باسه أورمو تنقرته ولي جراسي هم ميساني جتوا سيله سني في ماله نوتي قرته
hamtuu walii qabanneeti miti ilmummaan oromoo kutaa kudha tokko wallahi ni sinje ilmummaan oromoo kutaa kudha tokko hamtuu walii qabun jiru namni tokko hamtuu walii qabun jiru tana dhibbarraan dhibbattiin beekamaas namni tokko hamtuu walii qabun jiru addunyaa tanarraa namni akka oromoodhaa walii yaadu addunyaa tanarraa namni akka oromoodhaa wal jaalatu yoo barbaadden agartu hin agartu yoo babba ummata tokko jira Keeniyaa tana keessa Swahili janii Swahili janiiniti jiraa jechuun ummata tokko ummata ormaadhaan ummata ormaa janii yoo beektan ummanni ormaadhaa lafa Tanzaaniyaatii fi Keeniyaa tana Bombaasaa tanaan akkanatti gartee Voi lafa janiin tana ummata ormaa tokko qubate jechuudha ummata ormaa kanaa fi ummata Swahili warra janiin saniitu akka oromoo kana wal jaalata malee ormaan tun gaamma booda keessa gisa dhageenyutti oromoo dura achi keessa badde maqaan ormaa jan jechuudha annama ormaa waliin nyaatee beeku la Bombaasatti Bombaasaa ganda gartee waan janiin tokkotti naannawa Majeengotii fi naannawa gartee waan tokkotti nama ormaa kana bira taa'ee waliin nyaatee jechuudha ummanni kun ummata hedduu bahararraa fishing janii warra gartee halluuna dalagu bahararra ummata hedduu gartee waan hidhaati jechuudha sigale arraan tana even Keeniyaa wataaddarri isiin jiraatu wataaddara Booranaati jechuudha warri isiin abdattee eeggattu akka lolaa mataa duratti sadarkaa mataa duratti namni isiin eeggattu ilmaan oromooti jechuudha ilmaan Booranaa ilmaan oromoodha an nama gartee waggaa 10 dura wallahi jeneraaltichi Booranaa maal naan jabeeyta silaa oromoon biyya qabaatte an nama xayyaaran kiyya kana guuree galu naan jee Itoophiyaa dhaqee achitti nama hafuu jee akkas hin deebin saniifi waa hedduu takka waan oromoo tana as keessa gurrannee yaa'u ni jirra saniifu please annama nama jalee deemuu simiti annama dantaa oromooti deemu malee abbaa tokko wallahi summa wallahi annama dantaa oromoo dursu dantaa oromoo maa obboleessi kiyya kursiirran jiraan maa firri kiyya kursiirran nama dantaa oromoo dursu malee nama abadan garaa dursu miti jechuudha abadan nama garaa dursu miti abadan nama jala deemuu simitaan abadan nama dantaa oromoo dursu dantaa oromoo nama oromoo furu nama rakkoo oromoo baru nama rakkoo oromoo gartee fala itti dhawu nama san jala deemu malee nama garaajiyee ganda jala deemu yookaan nama garaajiyee ganda galuu miti yookaan nama garaajiyee nama fi jala deemuuti no nama dantaa oromoo dursuu jechuudha namni kanaa kun gizeenii fi waan hin taane arge ni baaraga sigale baaraga sanirraa hin akkasitti obboleeyyan kiyya illee tuqe obboleeyyan kiyya afoonaanilla dhiifama naa godhaadha takuttee fi taafte kamturra guddoo jennaan tanuma hafteerra guddoodha jedhanii sigale taakutte gundooma taafte guddoo jette oromooni akkasiiti afoonaalilla isini balleeyseetiin jira baatii ramadaanaa seena rabbii jaa dhiifama naa godhaadha ani rabbii ji'eetiin tokkollee namaan hogguun laayifii ilaalu niyyaan itti badellee rabbii jee dhiifama godheef wallahi isin jee namaan hogguun niyyaan laalullee niyyaadhaan ilmi namaa kun beektaa gizee waa laalu niyyaan illee ni bada namaan hoggusan niyyaan itti badellee rabbii kaleena uume jeetiin dhiifama godheefi jechuudha qabriitii yaboro kophaanchisa sanifu waniin nama mufadhuuf isin jirtu isi warriin akkasitti gartee laayifii kiyya laaltanii nam mufattan irra guddaan ijoolleen ilmaan oromoodhaa warra keeysaan naa dawwalee awoo mucaa waan akkasii jeena gorsee jira jechuudha ijoolleen kutaa oromoo kutaa 11 hedduu galatoomaa gorsa keeysaniif illee hedduu galatoomaan isin hin jaa sanifu warriin laayifii kiyya irratti itti mufattanillee warriin laayifii irratti isin mufachiisilleen anis rabbii jeetiin dhiifama isinii godhe isinillee rabbii jaa dhiifama naa godha akka abbaa daammaa kana fa'a abbaa daammaa dhiifama naa godhe abbaa daammaa baatii ramadaanaa as deema dhiifama naa godhe abbaa daammaa yoo nam mufattee jiraatte abbaa daammaa dhiifama naa godhi sigale akkasitti gabbaleeyyan kiyya kabajaa fi jaalala wal bira dhiifannaa kabajaa fi jaalala wal bira dhiifannaa oromiyaan haa bilisoomtu oromiyaan haa kaatu oromiyaan ammallee borullee ni bilisoomti akkuma gartee hayyoottan meeqa oromiyaan ni bilisoomti janii dhumanitti oromiyaan ni bilisoomti abadan naftanyaaf gadi hin cabnu abadan naftanyaa jala cannee gartee naftanyaadhaaf gadi hin godhannu mirga abbaa irree firraa kaafne Tigraay galchine amma wanni hafe hayyoottan keenya wal tahanii oromoo teenya sadarkaa duraatitti oofuudha akkasiiti lammiileen oromoodhaa Abiyyi Ahmad Jawaar Mohammad Lammaa Magarsaa Daawit Ibsaa Araarsoo Biqilaa eenyu narraahimi obbo Kamaal Galchuu hayyoottiin oromoodhaa walit dhuftee tokko taatee oromiyaa tana naftanyaa jala yoonii fi harka oromoo amman naqin yoo nuti dhagaa walirra darbine asli awa abbaa beera dhiifama naa godhi afoonaa illaayyi anis yoon si balleeysa afoonaa illaadha dhiifama naa godhatis asliin kun abbaa duburaati beeytani olmaan oromoodha asliin abbaa duburaati namni dhalaa barbaadu asli biratti application galfadha ammaan tana isinii fide eegee qabe
dhiyootan viidiyoo isaa tokko laaleetiin konflaantuu ebeeyta dalagaa keessatti makiinaan harkaa ba'uu geesse saniifu aboo abbaa dubraa dhiifama naa godhi aboona illa yoon si balleeysallee gante akkasiiti obboleeyyan kiyya dhiifama naa godhaadha hedduun Oromoo tan jaalladha wallahi isin jedhe Oromoo tana lubbuuti yarraan jaalladha lubbuuti yakannii fi Oromoon tun ni bilisoomti silaan jennu wallahi nama tikeeta muratee dhaqee kan nu lubbuuti Oromoo tanaaf ammoo gaa akka fadhan qaama fiitirraa'uun harkatanii jette Oromoon akka ifiin feetu qaama keetirraa'uun harkattu santu asiin nu gahe saniifuu afoonaa illee isin jennu obboleeyyan kiyya akkasiiti isinittiin dheereysu afooytu obboleeyyan kiyya warriniin jecha hamaan tuqe obboleeyyan kiyya warri waan kiyya laalaa fi kiyya laalee namu fattan afooytu naa godha anilleen afooytu isinii godheetiin jira akkasii gaa asirra raawwanna arraa fi carraan keenya asirratti haa dhaabbatu inshaallah bismillaahi ta'ala bilisummaarra walgalla lafa bilisoomte saba bilisoome achirra walagarra injifannoon ta'ummata Oromoo haa taatu isinin jenna nagaan nu tura nagaan nu ola obboleeyyan kiyya